1 juta, jadi 8.200.000 sama. Oke, puji Tuhan. Oh, boy me sambil marfoto, nak pola baik. Terkumpul lelang kursian Tapukama parminggota, mared de mahita.
debata ama, dot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, dot goar nito di parbadia na tumopalangi dot tanoon. Amen. Nunga di paboton ibana tuho ali jolma, manang aha na denggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah siyako, ima na mangulahon sabing dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon, maradopon debatam. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, say lehon jala patubu madihami haporsiaw na sitong, tabay ma haporsiaw nami ganup ari asalam tugu, lehon madihami holong ni roha na somar pangaci, asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimun na mangulu, asa marlas ni roha hami mabahil lomo ni roham, sayului ma pangidon nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari demahita. Tatangihon ma patik di debata di minggu sadarion, imana tersurat di sada Timotius tolu ayat 10 tolu. Ayya dung ture pakubas parhobason nasida, naik situtu manasida, jala marhiras ni roha godang marhaporsiaw di Kristus Yesus. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mari demahita. Mahita jongjong.
tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna suatu dosan, para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon ro tujolo ni habang sahabadiomi, manopo ti jala mengangguk ko dosa nami. Macojojot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami narwai. Dakku haholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugunami. Nang dongan nami, dang doson diri nami huwai kami. Di baheni tamado rimasanmu jala humanmu hami, tu hamatian saliling nilelengna. Alai nama purus mahami nuaing tu asi ni roham nagudangi. Mangilusian nasa rohanami hasisan ni dosa nami salhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si panguluhami dohot ala ni guarmuna badiai. Ali Tuhan, saya asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasisan di dosa. Para siroha jala padengan bahasa do Jahoba. Labat terimas jala para siroha godang. Dang dia bahai tu hita hobar tuaka dosata. Jala dang di balocot tu hita hobar tuaka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba diakan nama kabiari ibana. Hasang ngapo madi debata na digijang. Hudul mahamu. Mared de mahita. Tatangihon mahatan di debata turpuk epistel di minggu tasadarion tersurat di 2 Kronikasia ayat sada sahat rodiwalu. Ia raja buru-buru sian saba dung dibegi barita ni si Salomo Roma nasida tu Jerusalem naeng masih ujian do si Salomo marudang-udang mardongan parangan macetongam tole untuk akena mengusung na khusus meragar-ragam do sere mace gudang dohot mata itan. Jadi dung sahat nasida tu jolo ni si Salomo di pabuah-buah matu ibana saluhut na di bagasan rohanai. Jadi di patorang si Salomo tu dasida sudes sukuna jalan dangadong ngabuni nanggo sadasian rohani si Salomo. Naso pinatorangna tu nasida. Jadi dung diida raja buru-buru sian sabah hapistaran si Salomo dohot bagas na pinaulinai. Tole si panganon di mejana, tole partondingna hundul aka naposona, tole panagam ni aka parhaladona dohot pahea nasida, tole aka sitau anggurna dohot pahea nasida, tole partanggoaona laho nangko tujoro ni Jahoba. Jadi hira natarmali tando nasida. Laos didok mamad dok rajai. Sitong do HP baritai na hubege di luatu. Taringot tu aturan binahemi doh taringot tu hapistaranmu. Dan dia diperhatikan roh jalo baritai paima roh autus
Dama takku HP idama. Namo satonganan dan dibartawan halak tuau sian hagoda dihapistarani. Dilokoni hapistarani di barita na ubege. Martua mahalak parhaladom, martua madohot akan aposom, akan atotong marhalado di hadapanmu, pabigi-bigi hapistaranmu. Pinujima ngajawa debata, namarlomo niro hamidah holahu kita atas alang saja. Baik aja sikat jawa debata. Alale rohani debata mida Israel, naik paut tanah doli saleleng-leleng. Umbae pabangkit ibana gabe raja kumu nasida, mangulon ubun dohot hati gora. Ido sahatna, mardua doakan atau mangyun hatani debata jalan opeopsa. Amin. Mari demahita. Tahati dako maha porsiau tai sogona hitani dako ni dongata saha porsiau disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama paragugo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean syatod di porbadia andorang suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal di bana di hau pinarsilang na tua tu banuatoru dung ditanom na mula mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lahudu tu siam debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohok na mate au porsea di todi porbadia jaradong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohok dihasesani dosa dohok dihataina madok mulak mangulu dosogot dangin ni halak nong mate dohok dihangoluan na sorasuda. Amin. Hudul mamu. Salam. Guarni parminggota minggu 10 tolu dung Trinitatis sadarion doh topik mangurupi sian nasa holongan tikting namaragam naparjulu ucapan selamat parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton
selamat hari Minggu tusude ruas ni huria namandohoti parmingguon sadarion. Jala akka tamue nami nasadariot dope parjolo sahali marminggu di gerejaon hupasat hami ma hata parahorasan sian huriata jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debata mahita marhite parminggota sadarion. Kedua, ucapan selamat ulang tahun dan kelahiran, pernikahan, Hami Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel Pasahaton, selamat ulang tahun Hatutubu, dohon ulang tahun Parsaripeon, turuas namar ulang tahun di minggu perjolo di bulan September 2020 toluon. Sai di lehon debatama, gajang ni umur, hahipason, dohon akalas niroha. Hata ni debata, tu namar ulang tahun, ai marhite teau gadda ari arim, jala tabba diho aka taon ni ngulum, podasia ayat sada. Aka guar-guar namar ulang tahun, dot kelahiran, boima taida, songona tarsurat di titingta sadarion. Tolu, ruas namonding. Nah di hari Minggu tanggal 27 Agustus 2020 tolu naung salpu, nunga jumolo marujung ngolu sada ruas ama, Oktoberlin pardosi, tutup umur 61 tahun, nah hinabaluho ni inata, M Boruh Tagaol, sian jalan amal nomor 50, Wek Jordan. Sadarion, dung sipul parmingguon, arian pukul 10.15 web, di patupa huriata do ulaon pangapulion tu bagas keluarga nai tinggal hon. Do mutusi ria mahita maddohoti pangapulioni. Dua, nah di hari Selasa 29 Agustus 2020 nong salpu nunga jumulo marujung ngolu sadaruas naposo buru-buru. Putri Sion Boru Sinaga tutup umur 27 tahun. Yanakon ni amata L Sinaga tubuh ninata NL Borusiagian sian jalan sealas nomor 40 sia Wek Jericho. Sadarion dung sipul parmingguon arian pukul 10.15 wib di patupa huriata do ulaon pangapulion tuk bagas keluarga nai tinggal honna. Do mutusi ria mahita mandohoti pangapulioni. Opat, papungu pelean. Sadarion papungu pilihan tujolo do ita 2A, dohot 2B, haperluan ni kantor pusat dohot diakoni huria. 2. Tu hari Minggu nanaengro 10 September 2020 papungu pilihan tujolo do ita 2A, 2B, tu haperluan ni kantor pusat dohot namar boho. 5. Rapot Padita HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Marsogut di hari Senin tanggal 4 September 2020 nanaengro di Patupado rapot Padita Distrik 10 Medan Aceh maringanan di kantor Distrik 10 Medan Aceh masuk pukul sia sahatu pukul 20 sada borngin. Do mutusi borhado Padita Resota pendeta Aldema Simanjunta MTH MM Mandohoti Rapoti. Onom pertangyangan wek boima tajahabe pitu torop ni Parhalado doho ruas naman dohoti pertangyangan boima tajahabe walu torop ni ruas naman dohoti permingguan sekolah minggu boima tajahabe sia torop ni ruas naman dohoti permingguan boima tajahabe. 10. Varia Panitia Pesta Profesionalisme Penata Layanan tahun 2020 tolu. Nah perjulu kegiatan lelangkur pada hari ini 3 September 2023 sesuai dengan kesepakatan dan sesuai dengan keputusan bersama untuk melaksanakan kegiatan lelang dari masing-masing punguan kur di gereja kita yang tampil di minggu pagi punguan kur Ina Jericho dan di kebaktian minggu siang punguan Ina Hana. Dan untuk hasil lelang kur di minggu yang lalu dapat kita lihat pada lampiran warta keuangan gereja kita. 2. Bajar Week. Pada hari Minggu ini
dilaksanakan oleh Week Galilea di teras gereja kita. Untuk itu, mari Bapak, Ibu, Saudara-saudari, agar dapat mendukung kegiatan Gereja Bajar dalam rangka keperluan kegiatan pesta di gereja kita ini. Untuk daftar penerimaan hasil Bajar dan masing-masing week dapat kita lihat pada lampiran warta minggu kita. 3. Bajar dan total pemasukan sementara. Pada lampiran warta dapat kita lihat daftar hasil penerimaan Bajar dan total pemasukan sementara yang telah diterima sampai dengan tanggal 1 September 2020. 10 sada Dewan Marturia Boima Tajahabe, 10-2 Dewan Diakonia Boima Tajahabe, 10 tolu jadwal pakobasion dari Senin 1 hari Minggu Boima Tajahabe, 10-4 ruas nopname di rumah sakit dohot na pemulihan nani tonga bagas na parjolo Nyonya Tamhubulun Boru Siboya Wek Nazaret dirawat di rumah sakit Adam Malik. Na paduahon Nyonya Manulang Boru Sianturi Opung Gris Wek Getsemane dirawat di rumah sakit Bayangkara. Nomor 3 SO Pardede Sian Wek Galilea dirawat di rumah sakit Siloam Jakarta. 4 Gloria Nesa Burus Manjunta Wek Bethesda pemulihan di rumah. 5 Insinyur DR Napitupulu Wek Betania pemulihan di rumah. 6 Tumbur Hutagaol Wek Kana pemulihan di perawatan di rumah sakit Adam Malik. 7 NL Buru Pakpahan Wek Jericho opname di rumah sakit Advent. 9 L Boru Simanguncong Sianwet Bethlehem pemulihan di rumah. Sia Golfred Hutapea Sianwek Nazaret opname di rumah sakit Pakap Baru. 10-5 pemakaian gedung sekolah minggu dan gereja Boima Tajahabe. Bagian 2 Titing Parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi Boima Taida Songon Nadong di lampiran Parhepengon di Huriata di Minggu Saderion. Jala molatema hubas hatami tua karuas naung mangaleon pilihan bulanan, pilihan tahun, pilihan persepuluhan, hamolateon tu Huriata. Saya ditabai tuhat tama nasa pasu-pasu tuhamu ruas nami amanami dohon inanami. Titing tambahan na perjulu ralat jadwal jadwal pertamiangan Sianwek Jordan tersurat di keluarga Jabu keluarga Benget Simanjunta sasitongnya di Jabu keluarga Nyonya Hutajulu Boru Tapea di Jalan Seibabalan. Napa duahon sonari talian uliak kami waktu Mandohata Sian Ketua Dewan Pembangunan ni Huriata. Melatema Amanginang. Shalom. Horas marita saludna. Na hormati kami amang padita. Na hormati kami sudi parhalado Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel. Tarlumobi di hamu amanami nanami ruas HKBP Immanuel. Kami mengido maaf tuhita saludna mengido tiki kami sian panitia pembangunan lau
memberikan informasi tuita salutna sehubungan rencana kerja yang sudah disusun atau yang sedang dikerjakan oleh panitia pembangunan. Sebelumnya upangido kami amang Doktorandus M. Simajuntak tujolo madongani kami ison. Mulai emang. Ya, amang inang ruas HKBP Emmanuel yang dikasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami ingin menyampaikan rencana kerja yang sedang kami kerjakan dan akan dikerjakan nanti. Seperti yang sudah kita ketahui, rencana panitia pembangunan adalah akan membangun gedung serbaguna 2 lantai. Ini sudah kita lakukan sosialisasi beberapa kali dan mungkin nanti di bulan 9 ini, belum tahu kita di minggu keberapa, kami mohonkan nanti kepada Huria akan melakukan rapat Huria khusus panitia pembangunan persiapan terakhir untuk peletakan batu pertama di puncak pesta kita di bulan Oktober tanggal 29. Amanginang, seperti yang kita ketahui, rencana pembangunan yang akan kita lakukan adalah di tanah yang sudah ada, yang sudah kita beli lebih kurang 6 tahun yang lalu, yang kita beli dari Amang Sitompul. Nilai pembelian tanah tersebut 6 tahun yang lalu sama-sama kita ketahui 600 juta rupiah. Dan itu sudah kita cicil sesuai kesepakatan dengan Amang Sitompul selama 5 tahun. Dan sudah lunas. Nilai 600 itu dengan segala kerendahan hati keluarga Amang Sitompul pada waktu itu memberikan sumbangan dari keluarganya senilai 25 juta. Kita lakukan pengurangan dari sumbangan keluarga Amang Sitompul dari nilai tanah yang dijual, makanya menjadi 575 juta pada waktu itu. Dan itu sudah selesai. Tadinya rencana kita akan membangun gedung serbaguna di tanah yang sudah kita beli. Akan tetapi dalam waktu berjalan, panitia pembangunan dalam perencanaan yang dilakukan melihat seperti ada yang kurang. Kalau membangun di tanah yang sudah ada, dari etika bangunan kurang memadai sampai akhirnya panitia pembangunan dalam rapat-rapat kecil mencoba membahas bagaimana menambah lahan agar nantinya bangunan yang dibangun atau gedung serbaguna yang akan dibangun menjadi lebih baik. Karena kita berbicara bukan untuk 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan, tapi kita berbicara lebih dari itu. Kita berharap sampai 30, 40, 50 tahun ke depan. Sampai akhirnya panitia pembangunan berpikir, bagaimana kalau kita
mencoba bertanya kepada tetangga untuk membeli tanah. Akhirnya panitia pembangunan melakukan pendekatan melalui Amang Sitompul yang kebetulan bertetangga dan mempertemukan dengan kami panitia pembangunan. Kami melakukan penawaran ke pihak, kebetulan yang punya tanah adalah keturunan Tionghoa, Pak Akun. Kami melakukan pendekatan, pembicaraan yang serius tapi santai, sampai akhirnya mendapat, ya puji Tuhan, Pak Akun memberikan lampu hijau untuk menjual tanah tersebut kepada kita. Akhirnya dilakukan pembicaraan masalah harga. Pada penawaran pertama, beliau menyampaikan kepada kami nilai tanah 1 miliar. Ya, kami sedikit kaget. Akhirnya kami melakukan penawaran pembicaraan lebih lanjut. Sampai akhirnya bertemulah di angka 900 juta. Dan beliau tidak mau turun lagi harganya. Angka 900 juta. Puji Tuhan, dalam pembicaraan itu dengan spontanitas, Pak Akun mengatakan kalau jadi tanah tersebut sama pihak gereja, kami akan memberikan sumbangan 20 juta rupiah. Akhirnya sama seperti dengan tanah yang kita beli dari keluarga Amang Sitompul, yang tadinya 600 menjadi 575, begitu juga tanah yang akan kita beli dari Pak Akun, dari angka 900 menjadi 880 juta. Amang Inang, Ruas AKBP Immanuel, Jemaat AKBP Immanuel yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Angka 880 juta tidak sedikit. Kami tahu itu. Tapi untuk suatu rencana yang besar, yang sudah kita rencanakan, yang akan kita kerjakan, kami yakin dan percaya Tuhan pasti bantu kita. Karena kita tahu pekerjaan ini bukan pekerjaan panitia pembangunan, bukan pekerjaan Syanipar, Simanjuntak, pendeta, Parhalado, tapi pekerjaan kita. Kita sudah melihat dari yang sudah kita kerjakan bersama selama ini, paling tidak selama saya menjadi duduk di panitia pembangunan, semuanya bisa kita kerjakan. Sepanjang kita bersatu, sepanjang kita saling menguatkan, saling menopang, saling mendukung, saya yakin semuanya bisa kita kerjakan. Dan satu hal yang paling penting, karena kita bekerja di ladang Tuhan, kita bekerja untuk Tuhan, Tuhan pasti bantu kita. Apapun. Apapun. Jadi begitulah Amang Inang, rencana yang sudah kami kerjakan. Masalah apa dan bagaimana teknis untuk pembayaran, nanti Amang Simanjuntak yang akan menyampaikan lebih rinci. Yang pasti
kami dari Panitia Pembangunan sudah mempunyai program kerja, target kerja yang sudah kita sampaikan kepada kita di rapat-rapat huria khusus pembangunan yang sudah berapa kali kita lakukan. Target kerja kita mungkin pekerjaan besar ini tidak bisa kita selesaikan 1-2 tahun, bisa 3, 4, atau 5 tahun. Tapi saya yakin dan percaya, dengan kerjasama kita semua, dengan doa kita semua, saya kira angka 5 tahun tidak akan sampai di sana. Saya yakin dan percaya. Dengan pengalaman kerjasama kita selama ini, saya yakin dan percaya semua pasti bisa kita lakukan. Jadi sekali lagi ya Mang Inang, itulah yang bisa kami sampaikan kepada kita semua, dan untuk rapat huria khusus pembangunan persiapan terakhir nantinya akan kita laksanakan di bulan 9, akan kami sampaikan ke pihak huria dan kami akan berbicara langsung di sermon Parhalado untuk menyampaikan program tersebut. Dan untuk selanjutnya kami sampaikan kepada Amang Simanjuntak untuk menyampaikan apa-apa yang sudah direncanakan oleh Panitia Pembangunan sehubungan dengan pengumpulan dana. Mana bayi sautik hatorang anak pinasahat ni yang waktu majur sianipar sautik pinatorang memang natagarar tu amang situmpul tano natatuhor 575 juta alai dangdo dope biaya timbun disi tiki timbunan doh biaya pemerataan perhitungan nami doh amang situ atuyo hasibuan ala hami do namang kelolai habis do sekitar 50 juta. Jadi mulu secara akuntansi sebetulnya harganya tanoi kamaro 650. Jala hului hami sokon dadok namang tumajur nakyani harga data non tatuari 820 juta. Nak perkirao kami do harga kurang lebih sama. Dengan dok pula rugi hitasi mulu tabain nilai saunari, nilai jual saunari atau harga beli saunari tanon nata tuhor na di samping gereja tahun sudah kurang lebih sama dengan 880 juta. Alana luas sama 450 meter dan juga sudah bersertifikat. Ido. Jadi di pembicaraan nami terakhir kabang dua tahun kainan nami hari Selasa minggu nanengro kararon nami mapanjar asa saut di hitatanoi sebanyak 200 juta sian hepeng ni panitia naungadong. Sisa 620 juta dileodo tu hita kesempatan oleh pemilik tanah akan melunasinya sekitar 3 sampai 4 bulan. Mula perhitungan nami sampai itu bulan Desember Mei. Ima jodoh perjulo. Napa dua hon songon seksi dana kami tugas nami adalah memikirkan buhado papungudana. Di huria tahun menghubung kami segala macam cara, mulai dari sumbangan terkecil sampai dengan sumbangan terbesar. Adonggo take and less, adonggo na bazar di pesta puncak haduan secara intern adonggo mungkin pasahaton ulus tuaka para penyumbang. Menurut data nami, dia ke pengalaman tahun nasalpu nong herbang ulus hiado tapai sampai 120 lembar ima sian sisi intern. Selain ini nungahu baik kami, nungahu persiokam struk lah membuat dana sian luar. Ucetak kami do sampai 1.100 lembar. 1.100 lembar, 1.000 lembar yang non untuk akatabuna biasa. 100 lembar akatamu tamu khusus. Harapan nami
Setiap ruas lumobi ma perhalado ni huria, bui pasahaton strukon tu luar ni ruasta. Anggo tu ruasta do ngatur sendiri anon tusi. Melalui bajar, melalui sumbangan do nasing. Alai mulut tu luar ni ruasta, termasuk mai anak kota, pamilita, haha anggi, nang akar rekanat tape dong asaulaun, tusi manya pasahatot tahun. Nah 1000 lembar, taba 100 lembar. Contoh soal, songok kami ma opat danak di kami, tului dang marhuria di gereja HKBP Immanuelon. Di luar do, totu jaloku ma siakalahi aka sumbangan. Buido rono kuda homa masu-masu di huri HKBP Immanuel do. Pain sumbangamu. Ima molotu anakon. Tu akalai iboto doh nasing. Harapan kami sudah bahita berkenan. Asabui lunas utang di huriata utakta si 620 juta. Harapan kami di bulan Oktober bisa terlunasi. Songoni badian pangiduan kami sekamuna saluna lumubi ba tu amanami panggulan huria. Struki nungga saya opek kami bekerja menon ido orang nami pasahatan nami ba strukona notu seksi dana melalui situa wek jala asa terkontrol. Dia mau kamanami nanami, ibarat kamu do rapor tanggung jawaban nami na selelengon, selelek kami mengelola dana, kami tetap berprinsip pada jujur dan transparan. Jujur dan transparan. Itu metode yang pakai kami ketika mengelola uang. Melalui pengeluaran kami upayakan selalu berhemat dan bertanggung jawab. Beberapa kali tabai kegiatan ulang tahun, dohot na terakhiron, pesta gotilon, bedonon minim siado pengeluaran. Gumudak sumbangan do, dak pigai, dak sadiai, nak keluar langsung ke bendahara. Ima dihamak kamanami dotinan nami hatorang asyak kami asalam tabba pos nerohamuna tu kami panitia. Malu tabba pos nerohamuna tu kami panitia. Tu lumahamu pada laton mendukung kami di program nakubai kami. Songoni bahatasik kami mau lihat yang dia tuhata, mau lihat yang menang di tasaluna. Butimba. Tata puma pungat peliata sada ado sada be huhut mahita maredde. Malam ini
Damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhu na amanginang. Hatani debata natolhas tuhita di parmingguota sadarion, ima tersurat di 2 Korin bid 2 lu, mamukas yang ayat sada tolhas tu ayat pitu, hujahama di tonga-tongata, songonon ma di dok hatani debata. Alai hupabotoh kami ma tuhamu, alai akadongan, asini rohani debata, nani lehonnai, tu akahuria na di Makedonia. Ayatik pe di bagasan pangujunan, dohot hapursuhan godang nasida, di horhon halalas ni rohana sida, na sumurung akup ni sukok ni hinapogus nasida, do habasaun na lumubi. Uhati dakod do naung dilehon nasida nasa na tarpatu pasa lubi tahe sian guguna jala sian lomona do. Gugudo diapoi nasida hami jala dipangido asini roha. Ima na naing gawe parsidohot mengurupi akka nabadiai. Jala gumudang sian nahuhirip pami tung dirina do dilehon nasida parjolo tutuhani. Dungi tu hami mangihuton lomo ni rohani di bata. Gabe huapoi hami si Titus asalaos di paujung di tonga-tonga muna ulaun asini rohaon. Songon naong pinukanai. Alai songon hasurunga muna di nasaluhut di haporsiao di pakkaholongi muna di hami naing masongoni ma hasurunga muna nang di ulaun asini rohaon. Wala ni dosa ni turpuki. Amanginang dongan sahapor siaon molo somalna saya tabigido padohan hacik do tangan madangkurhon na suada. Manang di padohan dang namak kulit hami. Batung namak kulit pe ba lam tudinggan nama akan hinulit ninna. Padohan akan nasisongoni jut gabi dipakai halak laho madok nasubu ibana mangulahon ulaon pangurupion gabi diperalat gudang halak laho mabatasi dirina asal nang pola parsidoho ibana laho manupahi doho mangurupi dongan na rekod sirupan. Hape tabereng ma diturpukon. Dang gabe tarabat hita mangurupi dongan na susah. Nang pe hita sadiri tongdo di bagasan hasusaan. Dang pola gabe mersida lihat kita segaruna diau pe kurang do. Tarhona ama au mangurupi na kurang ni dongan. Didok diturpukon songon huria Makedonia. Ay nasida pe hampir sarupa do pengalaman na dohot akka huria nadong di Jerusalem. Di papungo apostol Paulus dohot akka dongan na apostol hatihai akka pangurupion si pasahaton tu huria nadong di Jerusalem do na marukil. Alayang go situasi sarupa do situasi ni halak Jerusalem hampir mirip do situasi ni halak Makedonia. Berbeda do situasi ni Makedonia dohot Korintus. Anggo Korintus gudang disi akka ruas paradongan. Ala kota Korintuson luat nama ceribur doon. Ruar masuk do akka parboniaga tujuati. Jala berdampak do itu ekonomi ni akka ruas na adong di Korintus. Jadi Korintus ruas na akka halak paradongan, Makedonia sama menderitanya dohot huria na adong di Jerusalem. Uju digerakkan apostol Paulus lau papunguhon panupahion, lau papunguhon akka penggalangan dana pangurupion
tu huria Jerusalem, mana yang duluan namanginang? Korintus dang dope tuntas, Makedonia sudah duluan. Papunguhon jala manongos tu huria Jerusalem. Molo di Korintus sampai 3 kali disosoi Apostol Paulus. Di sana Korin 15 nung ngadidokon ibana taringot tu na mangurupi hak kahalak na badiana di Jerusalem di patorang disi. Omma baik kamu, ganuk minggu mah papunguhamu. Asa meloroh haduan lahu mangalapi nung ngapunguhian. Alai dang marna tuntas dope sahat tu na di surat ton Apostol Paulus muse surakna na paduahon. Ekon pola do suruhon na muse tu si Titus. Asa di paujung si Titus taringot tu papunguhon asini rohai si buanon tu akka nabadia akka naporsea na adong di Jerusalem. Alai yang guhuria Makedonia amanginang. Tangapala dipangido si Paulus tu nasida. Ala dihilala si Paulus dosongo dia tong naniadopan ni akka halak Kristen na di Makedonia. Alindang pola disosoi si Paulus huriai. Alai rodo huriai madok. Naing mah dohot hami. Di ulaon asini roha. Dia opati molo tajah. Gugudo diapoi nasida hami nina apostoli. Asa naing gabe parsidohok nasida mangurupi akan abadiyai. Amanginang tabereng madison. Molo Korintus huria nagok akka paradongan, molo Makedonia huria namarukil namarsitaonon. Atong dang pas tapak ke alus molo adong halak mangidup anu pahion dang pas alus dohonot ta ayahama bahenokku hacik do tangan madang guron nasuada. Dang persoalan adong manang soadong dihita, gudang manang otik dihita pasu-pasu amanginang. Ai huria Korintus gudang do pasu-pasu di ibana. Alai tung macai maol nasida lahu papunguhoni. Huria Makedonia akan susah, akan bergumul do ruasna. Alai nasida do namangido dohok mahami manupahi akadongan na di Jerusalem. Persoalannya bukan pada ada atau tidak berkat, sedikit atau banyak berkat yang ada pada kita. Alai roha naung dihobasi Tuhan Yesus. Roha naung majakon Tuhan Yesus jala makamulatehon holong doh asini rohani Tuhan Yesus tu bagasan diri tai. Songo dia madalan ni haro amanginang. Molo tajaha di Bibel tai di sada Korin sada ayat 5. Didok disi ai naung gabe mamora dohamu di bagasan ibana di saluhu nai. Manangise naung majalo Yesus, manangise naung di bagasan Yesus amanginang halak naung mamora dohi taon saluhu na. Neng ta bae muse penjelasan lebih rasional. Autsura amanginang bui hepeng tanata papungupungui. Bui ipakyota menebusita sia dosa do hamatean. Tutu mahita namora. Alai aladang marlaku do hamorot tai dang tuk hamorot tai lau menebusita sian dosa do hamatian. Ikon Kristus do naro tu portibion lahu menebusita. Alani ido tutu situtudo mamora do hita di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jala molotajaha di 2 Korin 8 ayat sia. Didok disi ai di boto hamudo asini rohani tu hatta Yesus Kristus namorahiani ibana gabe pogos alani hamu asa gabe mamora hamu hinorhoni pogos nai. Jadi nga mamora hita amanginang nga ulo tu hattai meninggalhon hamoronna hasangaponna jalamar pogos ibana dal tabereng dongoluna songod dia di portibion asa gabe mamora hita hinorhoni pogos nai. Jadi unang adong behalak Kristen nah selalu bermental pugos. Unang adong behalak na porsia di Kristus Yesus senema mereng dirina au besi urupan tarhona bung se mangurupi. Songon ruas Makedonia ima. Nang penasida petong dosi urupan alai dang gabe tarabat lakana sida
laho patupahon pangurupion tuakka dongan nah tong di bagasan hasusaan. Asa unang songon halak Korintus. Anggo ruas di Korintus mungkin ala naung adong ketegangan di nasida, adong aka perselisian. Sebahagian ruas di Korintus dang mengakui hak apostolon ni si Paulus sampai atong pecah huriai kan. Adong nama dok pengikut ni si Paulus moti maun. Adong nama dok pengikut ni si Apollos ugodang maun alamalo si Apollos makatai. Adong nama dok pengikut ni si Kepas manang si Petrus, adong nama dok kelompok ni Kristus. Di sapio pak huriai, di macam Mauldo di arahon Paulus huriai nang pegodang nasida akka halak na paradongan ka ulaun asini roha. Alanido amanginang sotung tadok dang bui hita marasini roha. Alai mungkin nasu ulo do hita. Dang nasu bui, alai dang mangului. Dengan berbagai alasan, raga mamanginang, ahana bui tabain alasatta, laho manulak, laho patupahon ulaun nadinggan, ulaun parasini rohaon, tua kadongan na membutuhkan, na makarikoton. Bui dora tadok pogos doau, alai unang lupa hita, alani Kristus Yesus, mamora do hitaon, di bagasan asini rohana. Bui dora tadok susah do pengulukku, si rupa do peau, alai danggabe di parhatoban hasusaani ngulut ta amanginang. Ai roha nama dok mauliate, roha naung di pasu-pasu marhite asini rohani Kristus ido akka rohani na porsea. Alani dang adong nabui mengekangi saan dohot akka ragam ni parukilon. Bui do rata dok buhado benok ku patupahon pangurupion di bagasan holong ai iba pe tong dope gudang akka kebutuhan di tonga-tonga ni ngolu sigano pare. Amang inang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo ta okuhoddo dada persoalan sedikit atau banyak rezeki nagabe mempengaruhi ta lau mabahen akka pangurupion. Alai bohado rohat tai di gerakkan manang di kemudihon di amudihon holong dohot asini rohana sian Tuhani idona bui mabahek kita nama not Tuhon apakah kita orang yang mau berbagi atau bukan. Nah padua hon amang inang donga saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus tabiring ma di huria korinon adong do dinasida kesengajaan menunda-nunda laho mangurupi donganna. Mulumar pesawat hita amanginang ate ngadi tuhod jadwal terbangna pukul 10 tulu misalna. Sada 1 jam paling lambat sebelum jadwali nungga tak adu ikut sahak di bandara. HP sahak mahita di bandara nggak selesai check in Roma buah-buah delay penerbangan kita delay sampai waktu yang belum ditentukan. Tapai masa jom sabar dope hita. Alai dung lewat sian sajom dang marna adong kepastian jadi do berangkat manangdang mulai materiak-teriak. Apalagi ma akan memburu waktu nungarukian akka janjina nungarukian akka ulaun na mangihut ekon gabi tertunda memang nguruk do. Amanginang molo terlambat hita gajian sian akan nong ditotuhokian manang na alasan teknis manang na alani manang presiden ni akka pimpinata muruk do hita sedikit kecewa marah wasa songonon nasubudu di atasi hamu ya ala organisasi nebelga nanggo apala songoni bidang bui di atasi sampai adong keterlambatan ni akka pencairan gaji muruk do hita molo terlambat natu hita macai muruk do hita alai molo terlambat natu Tuhani hiaru tahilala amanginang molo tatunda mabahen nadinggan adok kian nabui ta urupi di baga sasadari alai tadok akan adong dope kesempatan na asing tangi konsonari akan bui dope jolo gajian
Saya tunda-tunda. Dong dabok gajian bulan depan, boy do pe. Adong go pe 3 bulan naik sebelum habis tahun 2020 tuluon. Tunda-tunda ujungnya lupa. Laos gabe dang saut akka natasak kapi. Huria na di Korin menunda-nunda. Saya lalap tarpaima nasida. Saya lalap nasida mengulur-ulur waktu. Dang pitor di halaputi nasida. Dang pitor di ulahon nasida na dinggani. Ditunda-tunda, pai majo. Multabere nga manginang nang pergumulan ni hita na marenak konsonari pe songon itu. Tunggu dulu. Iya nin naledang petor morot. Jadi dulu di sipata molodang terus ta dorong sudah do diulahon na ta koni. Allah selalu do maddo akad dan naki tunggu. Iya nin naledang binoto iya no sampai digen. Amanginang songonima akka ulau na denggani dang saut be, dang jupang be, hape kesempatan na arga nunga di lehon, di tonga-tonga ni Huria Korin. Huria Korin songon Huria Nabalga, di pasaha do nasida kesempatan na arga, patuduhon, pangurupion na boy bainon nasida, tu akadongan na kurangan di Jerusalem. Alay, diulur-ulur nasida do mamake partikian. Dang bersegera nasida, dang dihalaputi nasida, lahu mabahin pangurupioni tu Huria na adong di Jerusalem. Sampai 3 kali disosoi aposteli, sampai pola musero suruon na si Titus laho pasidukon pangurupion na naing patupaun nasidai. Molo tajaha amanginang dipoda tulu ayat 27 didok disi unang jua mabahin na dinggan tu nahurangan molo tungtuk gogoni tangamu patu pahon unang jua alaniaha ai di jauh Tuhani do akan aporsia di ibana gabi parhitian lahu mabuan akka pasu-pasu tu nahumaliang adong do hati haya manginang di sada negara di bahem bentuk patung ni Yesus. Ale unik patung ni Yesus on. Dia punya kepala tapi tidak punya tangan. Dia punya tubuh tetapi tidak punya kaki. Romak karena biasa protes. Ini namanya penistaan ninna. Adang-adang songonon Tuhan Yesus nami ninna. Ale dong disukun perancangi di dokmah tu na memprotesi. Justru idenya seperti itu. Tuhan Yesus membutuhkan orang-orang beriman untuk menjadi perpanjangan tangannya. Lahu patupahon akka ulau nasini roha. Tuhan Yesus membutuhkan akan aporsiai gabe simat jojakna menjangkau akka halak na butuh dijangkau lahu papatarhon asidot holong ni rohani Tuhani sadiri lahu mangulahoni jala dilehot do kesempatan na arga di hita gabi tangan ni Tuhan Yesus marsi basa-basa tu akan nahurangan dilehot do kesempatan tu hita gabi si majojak ni Tuhan Yesus mamaritahon mangalakahon akan nadenggan nauli tu akan natuk talakahon alai molo dang tuk hita patupahoni buaton nama kesempatan yang manginang siak kita pasahaton namai tuna asing. Jadi hita do na luangan. Sebagian orang menganggap, kenapa harus aku? Adong dope kena terpasu-pasu, meribak konau. Buasek konau, adong dope san, naduminggan parngulun na siyanau. Dang besongonia manginang. Alay ngata BGB, hita do disuruh Tuhani. Jala martua do hita, molo tabigi baritai sadarion. Asa argado partisipasita, argado panguluyita, dohot akka haradiotta, molo disuruh Tuhani hita, gabe tangan ni Tuhani, dohot simajujak ni Tuhani, patuluson akka ulau nadinggan di tonga-tonga ni portipion. Kristus. Adong do sahalak na mabalu di Sarfat, uju masa na ginwaran na musim kemarau di Sadok Portibi
dung ditangyakon si Elia. Alani pangalahon ni sada Raja Ahab. Dohok masada ina nama balu rap dohot yanakonna sahalak nunga lam habis be bohal si panganon nasida. Jala disuruh debatama si Elia bongot tu bagas ni nama balui. Jala disuruh si Elia ma nama balui mangaloppa mabahe di ibana si panganon sada roti. Alai Roma nama balui. Ay dangadong be si panganon di Jebuon. Ola sahali mangaloppanay nama roti i dohok miyaki. Ima panganon nami sahalimangan au dohot anak kokon. Dungi mati mahami dangadong be si panganon nami ninna. Alay ninna si Elia ma porsia maho tu di bata bahem ma nahu pangidui. Buhado amanginang mulohita di posisi ni ina nama balui. Hetong-hetong atta memang dang pola songon posani nama balu sahalimangan sa taonon tersedia do pe ale olat taonon name anggo taon narodang binoto maul di bisnis nuai nganita. Alayang go nama balu na disarpati sahalimangan nai nama do yanakon nai. Jala ujungna di bagasan haporseon na di patu paparok buanido ya manginang. Tutuma masa mahalongangan. Gabe dangulo habis minyak na di bagasan buli-buli. Topong ipe dangulo sudah. Sahat tu na selesai logo niari. Gabe adong si panganon ni nama balui dohot yanak konna. Ala olo ibana. Pasahaton satu-satunya sumber hidup na adong di ibana. Ipe olas sahali mangan nai nama. Ipasahat ibanay tu de batah. Tu naposoni di batah. Dungi dibereng Tuhan Yesus do akka napasahaton pilihan asini roha di Lukas 20 sadaya sada satu ayat 4. Torok napasahaton akka silihon-lihonna. Adong akka paradong pasahaton akka pilihan na ale adong do sada ina na mabalu. Pasahaton pilihan na 2 peser uang perak. Dibereng Yesus doi. Jala didok Yesus do tuakka sisian molo akka paradongani nasida mangalehon sian akka sinadongan alayanggo nama balui sudi ngoluna nunga di pasahat. Abraham nungaliling di pay may anak yanak konay si Isaki alaydung sorang didok debata tu ibana pelehon buan tu dulukan peleho di tuaw borhat amanginang si Abraham. Dungi akka parbarita nauli termasuk apostol Paulus do 10 sadanay apostoli di lehon nasida do ngulu nasida gabe pilihan tua dupan ni debatah asagaru mangerbang harajau ni debatah. Amanginang di akka ulaun para sinorohaun nasomal molo nunga tukhita sian ias ni rohatta, sian akan tarojor ni rohatta patu pahoni, dang tatunda-tunda, jala tarojor totong rohatta, makilalahon nahini lalalindongan, jala saya bui hita, saya adong tapakke laho mangurupi akadongan nahurangani, di paradi mahita musia manginang, tu ulau nobalga, mempersembahkan bahkan apa yang paling berharga bagi kita. Adong do hita nong sahat tu levelon. Adong do ruas do akaparhala do nong sahat tu levelon. Level di mana yang paling berharga dalam dirinya pun dia akan lepaskan kalau itu Tuhan perlukan. Alaitong dope gudang dope akaruas, gudang dope nang akaparhala do di level parjolo nakinganipe. Molo adong nama ngidup angurupion marung ungut. Dang dilehon alay marung ungut. Adong do nama ngalehon alay di bagasan rohana terpaksa. Adong do nama ngalehon
alai motivasina asing. Asa dipuji doklan akan asing. Di level pertama tarot jaro hatta dalam situasi apapun mangalihon pangurupion tuak kadongan nahurangan. Ada saatnya kita akan sampai ke level yang tertinggi ini. Bahkan yang paling berharga sian ngulut taipe ikon pasahatota. Kalau memang itu adalah untuk kemuliaan Tuhan. Alani doa manginang donga sahapur siaon molo didok di topik ni minggut tasadarion melayani dengan kasih di hata batakna mengurupi sian nasa haholongon. Tung ikut sahat dohita marpanatap sahat tusi. Molo ikon pasahatot tadotong na umarga na dihitai. Jalekon pasahatot tayo tutuhani. Di bagasan bulus doh ias ni roha mahita lau pasahat toni. Di sadatik ki amanginang. Buasa boy halak mabay songoni. Buasa ina na mabalui mampu ibana. Pasahaton tu panurirang Elia. Buasa si Abraham mampu ibana. Pasahaton yanak ko nanong liling pinaymana itu di batah. Sadado. Alanung nga marsiajar ibana marpos ni roha. Adong do di batah. Tuhan itu sungguh ada, Tuhan itu sungguh nyata, Tuhan itu hidup, dan Tuhan itu berkuasa. Mangalehon sudi akka narikot di bagasan ngoluna. Amin martangi yang mahitam. Hupuji hupas sangap hami ho ale Tuhan. Mauliati di hatam nokutangi hok kami, di parminggon nami sadarion. Urupi mahami asa tarojar rohanami, niojar ni holongmu, naung patar di hami. Mamora dohami Tuhan, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami i. Tanggabi alasan nami, tanggabi sidalian nami, majua mengurupi kadongan. Alai, piojar asini rohami dohami, patu pahon pangurupioni. Pasu-pasu hami Tuhan, asa unang hutunda-tunda hami. Laho mabahen na dinggan mengurupi kadongan nami. Dia petaho alasan, dia petaho sibut cirina. Naing ma huhala putih hami, jala hulojong hami. Gira radi jala hupatu pahami sikop akan nabui patu paun nami mengurupi dongan nami. Jala ditikina pangido mudope na margai siak kami. Asa haru takas di botoho songo dia rohanami maradopoko. Asa haru takas patuduhon nami pos ni rohanami tuho. Pabu adong doho debata na mangulu doho debata na totong rap doho hami. Ajari mahami Tuhan mangulahok katami porseah di hatami jala marparbuim sian tanggal 22 Agustus saat tanggal 3 Septemberon 30 sada halak. Pasu-pasu ma Tuhan akan marlas ni roha akan nama jalo dinggan ibasam, akan nama jalo asini roham marhiti umur nagajang, martaba-taba makalas ni roha, martaba-taba ma Tuhan nang semangat, martaba-taba manang hapor siaon di bagasan ruasmu na marulang tahu di mingguon, nang keluarga na marulang tahu persaripion, adong sada keluarga amang tambunan inang buru panjaitan, 40 tahun na sida nang mardongan saripe, muliati ma Tuhan, sayang giat ma, totong di bagasan holong do las ni roha par rumah tangkaw na sida, pasu-pasu humma nang akka las ni roha marhiti akka parpino paron na sida. Songonima Tuhan hutangnya ko kami keluarga na berduka na marsitaunon. Ima keluarga pardusi inanami boruh tagaol na mabalu. Pasu-pasu jalapuli mana sida rap doh yanakon na sida. Wala borhat huriam patupahon pangapulion di bagas na sida sadarion. Parhitiamu may Tuhan jalahoma na mangapuli inanami ido akka yanakon na sida. Pasu-pasu keluarga mang sinaga inang boru siagian dina marujung ngulu boru nasida sada anak buru nani haholongan nasida boru pangguaran nasida borhak dohuria male Tuhan lau pasahaton hatapo-lapo lanon di bagas nasida di wik ciriko pasu-pasu mana sida Tuhan jala maragugu akka nadinggan naulimah sikatamu sikak ni akka ilu-ilu doh arsak ni rohana sida. Tangya ko kami Tuhan akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Inang nyonya tampu bulon boru si buaya sian wik Nazaret. Inang nyonya manulang boru sian turi opong Grace sian wik Getsemani. Amang SO pardidi sian wik Galilea na dirawat noeng di Jakarta.
Gloria boru simanjuntak sian wik Bethesda. Amang insinyur DR na 70 na pemulihan tanah. Inang boru pakpahan sian wik Jericho. Inang boru simangunsong sian wik Bethlehem. Dohot amang Golfrit Utapea sian wik Nazaret na dirawat na yang di Pekanbaru. Ali amang nabasa tung mamasu-masu maho. Asin rohami dohu pangasahok kami di tangyang namion. Molo martangiang ama nami doh ina nami Tuhan di tonga bagus nasi dabe di tonga ni keluarga nasi dabe mangidohon hama malum dohot mahami Tuhan nang di bagas joromon di parminggon arianon mangodihon nasida asa tung harus akka tangiang nami tu adopanmu Tuhan jala dia lusi ho hami lehom ma hama malum lehom ma haguguon tanggali mah nasasahe sian pamatang ni ama nami ina nami do yanakon nami sudi ruas ni huriami malum manasida sumuang manasida asiro ham Tuhan lehonomu ma nang gugu di akka nama Tuha di akka parsahiton nai sahak madaging doh todina tuho Tuhan jala totong ma margugu keluarga mendampingi akka na tua nami di akka parsahitoni mauliati ma dihuali Tuhan nang akka program pe di tonga-tonga ni huriamon akka pelayanan rutin do akka narikot ali Tuhan di akka program pembangunan fisik di huriamon sai urupi mahami jala pasu-pasu bahen sangap di goar memasu di Tuhan pakobasioni dohot akka programi marsangap mahotutu terpasu-pasu mahami di tonga-tonga ni huriam HKBP Manuelon di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami tangi homma tangi yang nami amin tapasahak mapiliata huhu mahita maredde.
tatangnya koma peliata, martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasya kami pelianon, pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portipion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu. Sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorohom madamena tutodim. Upasatai matu inahanna laho patu begehon edena sida tabege ma manginang jalata tu pahima laho tu haperluan ni panitia pembangunan dohot akka tahun profesionalisme. Tes. Baca mo may nang. Marlawat sudi. Patop kamu.
Satu mencatat, satu yang bikin kwitansi. Jadi bisa total. Ada. Sini aja lama. Kita nama Ruas AKBP Emmanuel di minggu pagi siang tampil mempersembahkan lelang tur 5 siang uang Fordina Ana. Maju ke dia ke depan. Nah, maju ke dia. Aku akan lansia do sudia teh. Lanjut usia teh. Ya? Johnson, janda senang. Iya loh. Saya asing-asing do. Akain aku bereng. Oma, aka lansia mau diatur ate. Tu kiri, tu kanan. Lurus baik kamu itu asa itu nggak tahu nggak. Besok kamu. Do mengatur boy kan? Nah, tu kiri mas sautik naik, iya. Tiga lagu kamu itu? Oh 2. Saya ada nomor joget. Itu. Jadi, mulai tema di hamu punguan kur inahana. Tabegi majo amang inang ruas HKBP Emmanuel na record rohana neng malelang martudu hamu asa boi catat panitia teh. Mulai tema itu, baik kamu itu. Tinggi lihat ada, baga-baga dola kon ede na. Tarik maju ton na itu, asa ruas stopen no, asa ibigiak ke ruas. Punguan kur inahana ketua do. Oh, ikon izin do teh ketua teh. Kami nahana bunga sepakat kami mabayan sumbangan tukur namion 500.000 masih 500.000 rupiah. Martoba mau joita. Berengot do akalansia teh. Ale gugu do lagi ngalelang laguna. Boy hui gilamu pribadi lepas pribadi. Oh, nambur komanian perjulu. Sian undul nai jago do bereng bah. Sedihari ho latihan namburu. Me, I give you 100. 100 rupiah. Oh jago bahasa Inggris do namburkon. Terus do salah dong lelang tampil do terus 100. Baru nyonya pangeribuan baru selitonga. Ope burjudon. Toke kos don. Asing on inahan na don. Nakin ina Jericho 500 sonari 1 juta matong. Kami sian keluarga Pangaribuan Boru Selitonga mulai nabi dan godang mudah-mudahan jadi berkat 200 200.000 rupiah. Mulai tema. Ada ngobe ya kamu? Iya. Sian kami nyonya Simanjunta Boru Pangkajian 100.000 rupiah.
100.000 rupiah. Nyonya Simanjuntak Boru Panggabean. Iya. Sian 10 walu ikoris dosa sada teh. Sian Hami keluarga Nyonya Siahan Boru Sitorus Opurahel 100.000 rupiah. 100.000 rupiah. Ya, burju-burju don inanon. Kami keluarga 100 pejalo doa teh. Boru Hasibuan 100.000 rupiah. 100.000. Lanjut mah itu. Ah, itu kanan. Iya. Sian Hami keluarga Nyonya Sintua Simarmata Boru Manurung 200.000 rupiah. Iya, lanjut mah itu. Jalo mah mik nih, nakola mah biarmu. Molodang 500, 200 pe jalo kami. 100 pe jalo kami. Pak Jono mik nih itu. Dan kami keluarga Sanepar Boru Tondang 200.000 rupiah. Jadi ya teh? 200. Wah, 200.000. Gale do apa 200 ya teh lu. Baik mak. Ah iya. Senyum-senyum kamu. Iya, unang pereng kau. Dia Nyonya Simatu Panggurna Baban 100.000 rupiah. 100.000 rupiah. Terbagi kamu udah teh? Iya. Sian Hami keluarga Sinaga Boru Nenggolan 200.000. 200.000 rupiah. Sinangga baru neng golan. Iya. Sian Nyonya Sitorus Boru Manurung 100.000 rupiah. Lanjut. Pitu naik. Rata-rata 100 pe masa juta deh. Dari keluarga Nyonya Pardede Boru Lumban Raja 100.000 rupiah. 100.000 rupiah. Oma. Iya, baik kamu Inang. Sian Nyonya Hutapea Boru Parapat 100.000. 100.000 rupiah. Jago do bah, inana cudiris sada-sada. Pak Jono kamu itu? Keluarga Jahat Tompul Boru Siagian 100.000 rupiah. Aka peninggalan Yamat Tai do inna. Itu teh. Dari Opu Hokmida Boru Tobing 500.000 rupiah. 500. Satabijo. Saya dia teh umur Inang. Hah? 80. Top martoba Jowita. Gudang pasu-pasu di Jaloni Inangon. 84 tahun. Aktif di Kur Inahana. Yang kami keluarga Harianja 100.000. 100.000 rupiah. Adong martudu ba, ibu di ba. PT Jo itu dah. Unang Jo tampil Jo lagu munai. Sokona tebu ibegi akai na ibu di mana akamaon. Iya malah tema itu burjuni roam. Untuk Punguan Kur Inahana yang cantik-cantik, Iya. baju baru. Iya baju baru ya. Dari keluarga kami, keluarga Sintua Panjaitan, 1 juta rupiah. 1 juta rupiah. Mau lihat mak, mau lihat. Itu dah, sehat-sehat dah. Adong kope sakit dah. Oh ya, yo, dong. Ya, adong goison. Sada-sada mah melubu ya teh. Kita napungon. Jadi mau lihat mak. Siak kami anak koni inong nami. Oh iya. Nyonya Sinaga Boru Nenggolan Sesemare. Malah teh mak. 600.000 rupiah. Bayar Sian tunai. keluarga Sinaga. Opunga. Opu Mona Lisa. Opu Mona Lisa. Ise teh. Bah hor mainang bah. Malah teh bah. Ibegi ka pinoparmu. Malah teh leda. Sehat-sehat kita dah. Ini mak. Kes doi lebah. Ise nama jalon. Nah, jalo kamu, ya keluarga Opung Abad Samuel, itu teh, Mona Lisa, iya Opung Mona Lisa. Mari dia mau jamu, oke. Oh, ada gigi kamu? Adong bereh pengantin baru. Tori beri masa julo bah, lapola bah teh, laiku. Alalas rohana rohamu mereng markur halagon. Dan keluarga Sinaga Boru Nenggolan pengantin baru kebetulan kami. Tabai kami 200 naik. 200.000 naik. Malah ada mau jago do itu bah. Igil hoda ada pengantin baru. Jolo marede mau jo. Itu jolo marede jo. Asa kan orang dua lagu guna kan. Baik mak baik kamu. Oh.
Sian au Nyonya Siagien Buru Sinaga 200. 200.000 rupiah. Guru dah, catat tamu dah. Catat tamu, guru 200.000. Ah, mari dia maju. Enak, mari dia maju mana. Iya, gimana deh? Kurang apa? 100.000 rupiah. Ada naya teh lagu ini? Bukan dia, pemilihnya. Dia yang mau ngomongkan. Banyak juga di belum tutup. Oh boleh. Baik mak, lancung mak. Hidup ini
Ana maret dia mahita sude. Baik masalah naik. Jadi sementara sian Nyonya Panjaitan baru tapea 100.000. Kemudian keluarga Amang Sianturi 100.000 rupiah. Boy sonari pa, jual maret dia jual teh saya hitung jo. Baik kamu mainan. Sudah mahita maret dia teh. Bang Idon nih, bah sian keluarga 9 juta baru tuga torop 200.000 rupiah. 200.000. Salah serwani akai naon. Iya. Atur hamu mah asa baga nggak ngojo be rodo. Iya.